weź nie marudź, weź poczytaj. Moi drodzy, zapraszam Was do posłuchania bajek, baśni i legend. Tam, gdzie ja bajam, tam bajają inni bajarze. Legendy, mity słowiańskie czekają na Was, a ja Wam poczytam. Kamil Lemieszewski, zapraszam. Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj posłuchamy Józefa Ignacego Kraszewskiego ze zbioru bajek i bajeczek. Jaką bajkę dzisiaj posłuchamy? To się okaże, co tutaj mamy. Koza czarna o królewnie czarodziejce. Jednego czasu była na świecie bardzo piękna dziewka u króla, który ją kochał nad życie. Co tylko chciała, to miała, ptasiego mleka nawet jej nie brakło. Aż gdy wyrosła, a ojciec mówić zaczął, że czas za mąż iść, wręcz mu powiedziała, że nie pójdzie za nikogo, tylko za takiego, który od niej rozumniejszy i zręczniejszy będzie, a jej się upodoba. Więc nad dworem królewskim złote koło przybito i zaczęli do niej jechać w swaty. Jechali królowie, panowie, kmieci, żupany, kneziowie, chłopaki dorodne, krasne. Ale gdzie? Wolność jej była miła, żadnego nie chciała. Oj, nie, nie. Jeden był za duży, to go obrem. Przezywała. Drugi za mały, to go krasnolkiem zwała. Ten był za czerwony, tamten za blady, jeden za mądry, drugi za głupi. Dosyć, że się nie spodobał żaden. Po ogródku sobie chodząc kwiatuszki zbierała, piosenki śpiewała, z ludzi się śmiała, w boki się brała i powtarzała: nie będzie mnie miał żaden, żaden nie będzie. Przyjechał który, wydziwiała srodze. Jednemu kazała sobie przynieść wody żywiącej, której smok o siedmiu głowach pilnował. Ten poszedł po wodę ze złotym dzbanuszkiem i nie wrócił. Smok go poknął, a dzbanuszek sam do dworu przypłynął. Drugiego posłała po złote jabłka na górę lodowatą. Ten jechał, jechał, wpadł przy ręble i ryby go zjadły. Tylko piórko od kołpaka pod dwór przypłynęło. Trzeciego wyprawiła, aby jej gwiazd na sznurek nanizał do noszenia na szyi. Ten poleciał wysoko i zęby go rozszarpały, co pilnują nieba. Tylko sznurek kraśny upadł pod dworem. Aż się wybrał swaty do niej królewicz Siła, czarownik wielki. Ten, gdy ją zobaczył, serce mu się zagotowało i rzekł w sobie: bym jej życie postradał, to ją muszę mieć. Królewna, jak go tylko zobaczyła, srodze się ulękła, poczęła bardzo drżeć i płakać. Kazała mu zaraz iść za morze i przynieść tego ziela, co umarłych ożywia, do którego dostąpić nie można ino przez płomienie, a woda ich żadna nie gasi. Królewicz zaraz ptakiem się stał, poleciał za morze, z góry nieziela spadł, z dziobem je pochwycił, uszczknął i przyniósł gałązkę. Właśnie był królowi synek zmarł i smutek we dworze był wielki. Przyłożył ziele do serca, a chłopak wstał, oczy przetarł i zawołał: dawajcie jeść, bo mi się bardzo dobrze spało. A król szczęśliwy uściskał go i zawołał do córki: inaczej już nie może być. Musisz mi zaraz za niego iść. Królewna zapłakała gorzkimi łzami. Kiedy muszę, to pójdę, rzekła. Ale nie inaczej, aż mu ja się 7 razy schowam i 7 mnie razy wyszuka. Dopiero, będę jego, tatusiu. Była bowiem wiedźma wielka, a mogła siebie i drugich przemieniać, jak się jej zachciało. Ale królewicz też czarownik był jeszcze większy i umiał tak się przerzucić, jak zapragnął. Drugiego dnia przez okienko otwarte królewna poleciała kołąbką po dworze.
zamieszała się w stado i z ptactwem latała. A że ptaki czuły w niej innego ducha, że nie swoją im była, co się do gromady zbliżyła, stado się zaraz rozsypywało, a ona siedziała jedna. Królewicz, czy jastrzębiem? Uczynił i pogonił za nią. Ulękła się go strasznie, usiadła na ziemi, przemieniła w dziewczynę. Patrzy, jastrząb przy niej królewiczem stoi i za rączkę ją bierze. Poszła więc gniewna, zamknęła się w komorze, płakała, myślała nockę całą. Nad dniem do ogródka się wsunęła, usiadła na grządce i lilię zakwitła. Wszystkie lilie koło niej jak śnieg białe. Ona jedna, że krew miała, więc na grządce różowiała. Królewicz z ojcem idą do ogrodu, bieduje bardzo, gdzie jej teraz ma szukać, jak ją znaleźć. Stanęli jakoś przy grzędzie, przy lilii. Gdy się do niej zbliżyli, biała lilia ze strachu jeszcze mocniej pokraśniała. Królewicz zaraz poznał ją po rumieńcu, rękę przyłożył do łodygi, aż tu panna stoi i patrzy. Poznałeś mnie dwa razy, nie odgadniesz raz trzeci, nie, nie odgadniesz mnie. I do komory leci, zasuwa się, na łóżeczku siadła, płacze, płacze, aż łez strumień płynie. Myślała, myślała, płakała noc całą nad rankiem, okno odsunęła i złotą muszką wyleciała. Leci, leci, ale strach jej wielki. Ptaszki za muszkami latają, tylko co ją który nie dziobnie. Królewicz może przypatrywał, może mu kto podszeptywał. Przemienił się w strasznego pająka. Zasnął w powietrzu pajęczynę ogromną i czek wytrwale. Wróble muszkę napędziły i w siatkę mu wpadła. Ach, pająk do niej. Królewna stoi i płacze. O, dosz ty moja, doleńko! A pająk ją za białą rączkę trzyma. O, ja nieszczęśliwa, poznał mnie trzy razy. Co ja teraz pocznę? Gdzie ja się teraz ukryję? Znowu idzie do komory. Siadła na łóżeczku, głowę nakryła i płacze. A, zawodzi! Dolosz ty moja, doleczko! Siostry do niej pukają, przyszły i powiadają. Popłyń ty rybką na morze. Morze szerokie, głębokie morze. Nie znajdzie cię tam, siostrzyczko kochana. A ona zawodzi. Poznał mnie trzy razy. Co ja pocznę teraz? Gdzie ja się ukryję? W morzu są potwory i boję się morza. Płakała no całą, a gdy rozedniało, na brzeg morza biegła. Nie widziała, jak królewicz patrzył za drzewa. Plusnęła wodę rybką złotą, a on tuż w srebrną się przemienił. Gdzie się złota rybka obróci, srebrna goni za nią. Uderzyły się głowami. Słyszy królewna słowa. Czwartyś raz przegrała i musisz być moją. Gdy te słowa usłyszała, panna do brzegu płynęła i biegła do malowanego dworu. Zamyka się w komorze i płacze. Płacze znowu całą noc i płacze. Nad dniem się namyśliła. U brzegu nad wodą tyle kamuszków leży. Któż mnie poznać tam może, gdy ja się białym kamuszkiem położę? Poleciała na brzeg do świtu. W kamyczek się obróciła śliczny. I leży. Królewiczowi piąty raz już się bardzo było odgadnąć trudno. Rozpacz stało strasznie. Gdzie tu jej szukać? W powietrzu, na ziemi, w wodzie, pod ziemią czy nad ziemią? Przedtem na brzeg morza chcąc się topić z rozpaczy. Ale chodzi, chodzi, narzeka, ręce łamie. Tem na kamyk nastąpił przypadkiem. A jakie oczko śliczne! Schylił się do kamyka. A tu panna wykrzyka i z ziemi wstaje z suknią przydeptaną, bo ją nogą ucisnął. Znalazłem cię piąty raz. Musisz być moją. Woła królewicz.
Do siedmiu daleko! Będziesz mnie miał za siódmą górą i za siódmą rzeką! Panna do dworu gniewnie bierze, aż na ziemi w komorze leży. Tak się smuci, tak we łzach płynie. Postrzegła myszkę na podłodze, jak się zwinęła i do dziurki schowała się jej myśli. Myszką się stanę, skryję się w norę. Tam on mnie nie wyszuka. Ale wróbel na oknie siedział, słyszał, jak szeptała. Poleciał do królewicza, usiadł na ramieniu i szczebiące. Panna myszko się stała, w dziurkę małą się schowała. Królewicz w kotka burego się odmienił. Miau! Siadł. Miau! I czatuje. Myszce jeść się zachciało. Pruszynki od korowaja. To taki placek weselny. A pod stołem leżały. Ledwie główkę pokazała. Kotek drogę zastępuje. A tuś miau! Zlękła się królewna, aby jej nie popchnął, nie schwycił, aż tu słyszy te słowa. Poznałem cię szósty raz. Moją musisz być teraz. Padła panna na ziemię i płacze. Nieszczęśliwa godzina. Dolosz moja doleczko, co ja pocznę z nim? Na siódmy raz zeszły się wszystkie siostrzyce i druhny i czarownice. Radzą, cały wieczór i noc całą. Dnieć zaczyna i nic nie uradziły. Królewna z płaczu i ze wstydu się zachodzi. Wolałaby już była od razu za niego iść, niż siedem razy się sromać, a ósmy w niewolę popaść. W okienku świta. Co tu począć, gdy słonko w niej idzie? Musi się przemienić, a słonka tyle nie widać. Radziły siostry, radziły, aż się królewna zmieniła w starą żebraczkę pomarszczoną, żółtą, straszną i poszła żebrać na gościniec. Mówiła sobie, nie pozna mnie. Stoi i stoi na drodze. Jedzie król na toniku, na koniku. Patataj. Co za baba stoi? Kazał dać jej miłosierdzie. Jechał. Myśli sobie panna. Ojciec własny nie poznaje. Wygrana. Moja. Jedzie pan brat. Jedzie. Spojrzał na staruchę. I roześmiał się. Ha, co za ropucha. Spędzić mi ją z drogi. Panna się odstąpiła i raduje. Nie poznał mnie własny brat. Wygrana. Jedzie królewicz na siwku, w boki się wziąwszy i piosenkę nuci. Kołpaczek na ucho włożył, włosy mu wiatr złote rozwiewa. Nic się nie frasuje. Patrzy, żebraczka stoi. Rzuca jej pierścień złoty. Ten panna ze trwogi, choć jej teraz poznać nie mógł, płachtę sobie na twarz zaciągnęła prędko, tym się zdradziła. Patrzy panicz i wnet do niej przyskoczy i podgląda jej w oczy. Oczów odmienić nie mogła. Świeciły jak dwa słoneczka. Porwał ją w pół, na konik rzucił. Poznałem cię siódmy raz. Musisz moją być teraz. I sprawił król wesele, na którym ja też byłem. Miód, piwo piłem. I oto tym znanym cytatem kończymy opowieść o księżniczce i księciu. Józef Ignacy Kraszewski, bajki i bajeczki. Legendy, baśnie i bajanie, Kamil Lemieszewski czytał wam. Jeżeli lubicie, wrzućcie lajka, kciuk do góry, zasubskrybujcie mój kanał, prześlijcie dalej do znajomych, a inni posłuchają i puszczą swoim dzieciom. A także tutaj na linku na Patronite możecie wesprzeć mnie funtem, groszem czy jakimś euro albo innym tam szylingiem. Po to, żebym mógł czytać i montować dla was oraz szukać ciekawe opowieści różnej maści, różnej treści.
bo i ja tam byłem, miód i wino z wami piłem. Thank you.